Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Раԥхьаӡа акәны Ареспублика Башкортостан ахада Радий Хабиров Аԥсны даҭааит. Хымз рахь знык имҩаԥысит Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа ркоординациатә еилатәара. Аҟазара ҳәаада ихацыркуп агәыҳалалратә проект ҿыц. Алотқәа зегь аархәеит. Афонд Кьарази Очамчыратәи ареабилитациатә центри ацхыраара рыҭаразы еиҿкаан аукцион. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ааԥхьарала Ареспублика Башкортостан ахада Радий Хабиров официалтә визитла Аԥсны даҭааит. Асасцәа рԥылеит Аԥсны Ахада. Иԥылеит Аԥсны Ахада. Ԥсоу аҳәаа аҟынтәи ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ааԥхьарала Аԥсны иааны иҟоуп Башкортостантәи ареспублика ахада Раби Хадиров напхгара ззиуа аделегациа. Дара раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааит. Ԥсоу аҳәааҿы ирԥыларц азы иааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу аделегациа Аԥсны раҭаара ҳреспублика азы иалкаауа аҭыԥ ааннакылоит. Здравствуйте. Прошу вас. Михаил Александрович. Дорогие друзья, добро пожаловать в Абхазию. Мы вас очень ждали. Мы до сих пор прониклись тем теплом, которое мы испытали, находясь у вас в гостях. Добро пожаловать. Иазгәаҭоуп ҩ-республикак аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапқәа аҵарҩны ишыҟоу. Радий Хабиров зхадараҿы дыҟоу аделегациа Гәылрыԥшьи Очамчыреи раионқәа ирҭаарц ргәы иҭоуп. Башкортостантәи аделегациа Аԥсны иҟазаауеит мшаԥымза 2-нӡа. Ауаажәларратә палатазы азакәан инақәыршәан, хәажәкырамза 29 рзы имҩаԥысит апалата афбатәи ааԥхьара раԥхьатәи апленартә еилатәара. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ иалхраз ҩыџьа апалата алахәылацәа ркандидатурақәа ықәгылан Гәли Кьычԥҳаи Давид Ԥлиеи. Аха абжьыҭарахь ииасаанӡа Давид Ԥлиа икандидатура ықәигеит. Раԥхьа 10-ҩык қәрала иреиҳабацәоу хазы аизара ҳаман. Уаҵәҟьа гәаартыла ҳаицәажәеит. Руаӡәк сара сыхьӡ иҳәеит. Даҽаӡәы Гәылнара Милтоновна лыхьӡ иҳәеит. Убри аҟынтә ус ҳаицәажәеит. Зегьы анеизалак, жәлар рпалата иалоу анеизалак, уа ҳгәы аартны ҳаицәажәап. Нас ишымҩаԥааго, амҩа ишықәаҳҵо иҳаӡбап. Сара еиҳарак сзызхәыцуаз убри акәын, аимак-аиҿак ҟамлакәар, избанзар жәлар рпалата абыржәоуп ахы анакуа, иҿыцу. Аимак-аиҿак ала ҳалагар, абри алҵшәа ҽеихом ҳәа абас ахәыцра ҟасҵеит. Ашьҭахь зегь ҳанеиза, инықәгыла азҵаара, Ԥлиа иӡбахә ыҟоуп, Кьычба лыӡбахә ыҟоуп ҳәа анырҳәа, сара убас сҳәеит, Гәли слыдгылоит, сара схы ықәсхуеит ҳәа. Ашьҭахьы ҳаиасит абжьыҭирахь. Ажәалагала ҟасҵеит, иаартны ҳнапы ҳҩахап, избанзар лара аӡәк лоуп иҟоу, убри аҟынтә иаԥсаӡам ара уажәы маӡа абжьыҭира аамҭа ҳцәагоит, абас ҳааицәажәан, иаартны лара лымацара лакәын иқәгылаз, зегьы ҳаицҿакны абжьы лаҳҭан, амаӡаныҟәгаҩыс далаҳхит. Ари ацәажәарақәа иҟоу, ҩыџьа ақәгылан, аха нас аӡәы ихы иқәихын ҳәа иҟоу, уи ииашаӡам. Имҩаԥысит Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа ркоординациатә еилатәара. Уи ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵала хымз рахь знык имҩаԥысуеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа изакәанымкәа реикәыршара аҿагыларазы 2022-тәи ашықәсазтәи русура алҵшәақәа рыхәаԥшра. Аиԥылара иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба, апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иаҳхысыз ашықәс азы 171-ҩык рус иахәаԥшын. 70-ҩык аҭакра рықәҵан, 101 ҭакрада ахыриашара ҳәа рус ӡбан. Иара убас аӡәы ахараԥса иқәҵан. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шьҭазҵо аӡәаӡәала акәымкәа, гәыԥ-гәыԥла аусура иалагеит ҳәа азгәаҭан. Еиҳарак азинхьчаҩцәа иааныркыло Таџьикисҭани Узбекисҭани ртәылауаа роуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ихацыркуп апроект ҿыц «Аҟазара ҳәаада». Уи еицымҩаԥыргоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Фазиль Искандер ихьыӡ зху аурыс драма атеатри. Ахәаԥшцәа идырбахоит атеатралтә қәыргыламҭа зылшара ԥку ахәыҷқәа ирҩыз ажәабжьқәа ирылху апиесала. Апроект ҳәаа ақәылҵоит Анна Савилова. Аинформациатә дгылара анаҭоит Спутник Аԥсны. «Аҟазара ҳәаада» захьӡу апроект зылшарақәа ԥку, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ирызкуп. Хықәкысгьы иамоуп арҭ ахәыҷқәа асоциалтә, акультуратә ԥсҭазаара ралархәра. Апроект иарҵабыргуеит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ишрылшо аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа апроцессқәа хәаԥшҩык иаҳасаб ала акәымкәа, дара рхаҭақәа, аҟазаҩцәа, аекспертцәа, авторцәа раҳасабала ахалархәра шрылшо. «Аҟазара ҳәаада» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа идырбахоит атеатралтә қәыргыламҭа. Уи азы згәабзиара уашәшәыроу, 18 шықәса ирҭымсхьоу ахәыҷқәа «Сара сгәаҳәарақәа» ҳәа хыс измоу ажәабжь ҩны инарышьҭроуп аекран аҿы иарбоу аԥошьҭахь. Ажәабжьқәа рыдыркылалоит маи мза нҵәаанӡа. Абарҭ ажәабжьқәа рҟынтәи иалырхуеит, нас, руак атеатр аҿы иқәдыргыларц азы аспектакль. Уи аспектакль, нас, гәыҳалалратә спектакль акәхоит, аԥара иаанаго зегьы афонд «Ашана» ашҟа ишьҭхоит ахәыҷымазарцәа рыхәышәтәразы. Зегь раԥхьа иргыланы исҳәарц сҭахуп, ари апроект аидеиа автор Анна Савилова лоуп, нас згәы былуа афонд «Ашана» аҩыза бзиа, аурыс драмтеатр ахада Ираклиа Хинтба адгылара ҳаиҭеит, иара абри аспектакль ақәыргылара, артистцәа ралархәра зегьы хәыда-ԥсада иҟарҵоит, адгылара ҳарҭоит, аинформациатә адгылара Спутник иҟанаҵеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа сҳәарц сҭахуп. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр арежиссиор ажәабжьқәа зегьы дрыԥхьоит, анаҩс иааизакны, иеилаҵаны ҭоурыхк алихуеит. Зегьы рҵыҵәҟьа ҳзыҟаҵаӡом, аха иаҳа атеатр аҟны иаҳа ауаҩы еилкаара аазырԥшуа, абри дара рпроблема, дара гәҭыхас ирымоу, убри аазырԥшуа, ҭоурыхны иҟаларатәы, абас еизакхо ҭоурыххоит. Абри, ари уажәраанӡа исҳәон еиԥш конкурсӡам, ари ишырыҩуа акәӡам, ирыҩуа ауп ҳа ҳзыԥхьо, хьаас ирымоу еилаҳкаарц. Гәазыҳәарас ирымоу акоуп, аха проблемас ирымоу, еиԥшу апроблемақәа рымоуп, иаҳҳәап, аихагыла ду аҟны дынхозар, еиҳаракны албаара ицәыуадаҩуп. Амҩа аҟны, иаҳҳәап, аколиаска данҵаны дыргозар, апандусқәа ыҟаӡам, амҩақәа ҽеиӡам. Нас автобус аҟны дҭаларц иҭахызар, дҩазго дыҟам, длазго дыҟам. Абриоуп еиҳараӡак, егьырҭ зегь сҳәаӡом, нас аусура анеира, ааира, дара аинтеграциа рзура даара иуадаҩуп ҳара абра Аԥсны. Убриоуп хықәкыс иамоу абарҭ ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Ажәлар рганахьалагьы, аҳәынҭқарра аганахьалагьы. Атеатралтә қәыргыламҭа аҟны ихәмаруеит аурыс драматә театр актиорцәа, иара убас иҟалап иалахәхар зылшара ԥку ахәыҷқәагьы. Иаҳҳәап, изылшо дҟалозар, далҳархәуеит, ҳәарада. Иара уажәраанӡа исҳәон, сара абри ахәыҷқәа ДЦП змоу кыраамҭа аус рыдузулахьеит, аконцертқәагьы еицаҟаҳҵахьеит. Абри иҟоуп мышкы аԥхын, абас аконцерт адәаҟны иахьа ианаҟаҳҵаз, даара ирацәаны аҭоурыхқәа срыԥхьеит. Нас иҟоуп ауаа, абас, значит, ршьапы рмыхәозаргьы, рнапы рмыхәозаргьы, иаҳҳәап, рыбӷа рмыхәозаргьы, аха рыхшыҩ бзианы. Иҟоуп афизик дуцәа, иҟоуп академикцәа, иҟоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла даара аиҩызара дуқәа рҟынӡа инеиз ауаа аинвалидцәа ҳәа ҳа ҳзышьҭоу, арахь дара ҳа ҳаҵкыс жәантә иҟәышуп. Убри аҟынтәи дара ирылшо ҳхы иархәаны ҳара ҳсоциум аҟны дара иахьҳахәаша ибаны, убраҟа дара аҭыԥ рыҭаны даргьы аус дыруртәуп, избанзар дара ирымбароуп ауаа дара иршырцәыԥхамшьо, иаҳагьы егьырҭ ауаа реиԥш даргьы ишазныҟәо, абри еилыркаароуп. Аҟазара ҳәаада апроект анагӡара аидеиа лызцәырҵит Анна Савилова. Лара акрааҵуан ас еиԥш агәыҳалалратә проект амҩаԥгара лгәы иҭакны илымеижьҭеи. Абар, уажәы уи хацыркуп. Наша задача, я сразу вам хочу сказать, правильное отношение к инвалидам по здоровью, чтобы формировалось в нашем обществе. Этим людям, им совершенно не требуется жалость, им требуется понимание и полное приятие обществом. И поэтому наш проект «Искусство без границ», он направлен на то, чтобы люди с ограниченными возможностями по здоровью могли полноценно чувствовать себя абсолютно во всех сферах. Мы хотим это продемонстрировать, и конкретно в сфере театра. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ирҩыз ажәабжьқәа ирылху апиесала иқәыргылахо аспектакль ахәаԥшрахь инеир рылшоит агәаҳәара змоу зегьы, амала уи ахә ахшәаатәхоит. Иаанашьҭуа аԥарагьы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә тема иацҵо афонд «Кьарази» Очамчыратәи ареабилитациатә центри ацхыраара рыҭаразы агәыҳалалратә хәылԥазы мҩаԥысит Аҟәа. Ҷыдала уи азы еиҿкааз аукцион аҿы иқәыргылан Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәеи аҟазацәа русумҭақәеи. Ахәылԥазы аҭааҩцәа рзы аконцерттә программа азырхиан. Иаҳа инарҭбаан иаҳзеиҭалҳәоит Аисида Малиаԥҳа. Агәыҳалалратә хәылԥазы асасцәа аиҿкааҩцәа иаарыԥхьаз есқьынгьы ацхыраара ҟазҵо роуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абизнес знапы алаку. Ари ахәылԥазы аиҿкаашьа аукцион аформала амҩаԥгара хықәкыс иаман. Ас еиԥш ахәылԥазы аиҿкаара зыӡбаз анаплакҩы Светлана Габуниаԥҳа лоуп. Иахьатәи ахәылԥаз анбыс исыԥхьаӡоит, аукцион ҳасабла имҩаԥго, изыбзоуроу раԥхьаӡа Светлана Габуниа. Лара лидеиоуп, аиҿкаарагьы ҳара ҳзы даара акрызҵазкуа иахьа хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, иара проблематика, иара ахәыҷқәа рчымазара ицәыраҳго азҵаара адгыларагь даараӡа иаҭахуп иахьа. Ҳтәылаҿ зегьы еицырдыруа афонд «Кьараза» арнаҩсгьы иҟоуп егьырҭгьы. Аамҭа иаҳнарбеит, кыршықәса аус зуа урҭ напхгара рызҭо, згәы ҳалало ауаа рыгәрагара шалшо. Убри аҟнытә мҽхакы ҭбаала ауааԥсыра агәыҳалалра рнапы алакрагьы уи иабзоуроуп уҳәар алшоит. Убри инаваргыланы иазгәаҭатәуп афондқәа шмаҷымгьы ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ахәыҷқәа есышықәса рхыԥхьаӡара иацымлозар ишагымхо. Афинанстә цхыраара анаҩсгьы иаҭахуп агәабзиара азҵаарақәа рыӡбара. Убасала ари ахәылԥаз аҿы еизгахо аԥара афонд «Кьараз» аус здыруло аҭаацәеи Очамчыратәи ареабилитациатә центр ахәыҷқәа ргәабзиара агәаҭаразы, ганрацәалатәи адиагностика аҟаҵаразы инашьҭхоит. Ҩышықәса рыҩныҵҟа апрограмма ҳасабла иԥаҳҵеит, адунеи зегьы рзы иаатуп ҳәан, убыс иахьӡуп иара апрограмма, иара иаԥызҵаз апрограмма ҳара ҳсовет, «Кьараз» аиҳабы Наталиа Александровна, убри ахаҭарнак ҳәан, ҩышықәса рыҩныҵҟа Очамчыра, Тҟәарчал, Гал араион иҭаҳҵааз, 100-ҩык рҭаацәа рыҩныҵҟа. Урҭ иахьала еиуеиԥшым ацхыраара раҳҭахьеит, ареабилитациоума, аколиаскақәа рганахьоума, аха иахьатәи абри имҩаԥго аус стимул ҳасабла ҳәан иҳанаҭоит зегьы, иаргьы анаҩсантәи аусура ҳәан иҳаԥхьаӡоит. Ахәылԥаз иалахәыз Очамчыратәи ареабилитациатә центр аиҳабы Сельма Занҭариаԥҳа илҳәеит уажәазы дара аус шрыдыруло 66-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ақыҭарақәа рҿы иҟоу хымԥада ацхыраара зҭаху. Иазгәалҭеит аусураҿы ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа ишреиуоу атранспорти аспециалистцәеи рымамзаара. Иҭабуп ҳәа ралҳәеит ари ахәылԥаз аиҿкааҩцәа, жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу ацхыраарагьы адгыларагьы дара рзы краҵанакуеит. Иҳәатәуп афонд «Кьараз» есқьынгьы иадгылоу ацхыраара аганрацәала ирызҭо рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу аҳақьымцәа, ацарадырра знапы алаку анаплакыҩцәа уҳәа ирацәаны. Асасцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан иара убасгьы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иазгәаҭатәуп аминистрра иаду ауснагӡатәқәа рнаҩсгьы агәыҳалалратә фонд ацхыраара ду шанаҭо. Аукцион ахь ицәыргаз аусумҭақәа Аԥсни уи анҭыҵи зыхьӡ наҩхьоу асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, иара убасгьы афотоҭыхра знапы алаку русумҭақәа роуп. Зегь раасҭа зыхә мариаз алот 3000 мааҭ рҟынтә иалагон, зегь раасҭа зыхә ҳаракны иаархәоз асахьа 55 000 мааҭ иаԥсахеит. Даара ҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳдырбоит ауаа рҭагылазаашьа ишынхо, ргәабзиара шыҟоу, иаҳа ауаа ргәахьы инеиртә ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩыза ахәылԥазқәа иҵегьы ирацәаны имҩаԥгазар, Света иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит. Нас еиуеиԥшым аилахәырларақәа иҟоу Кьаразоума, Шанума, рус даара ишырацәоу, русура шыцәгьоу ҳдыруеит. Абас имҩаԥгахалар ахәылԥазқәа зегьы, ауаа зегьы еиҳа адырра рауеит, ирыдгыло рацәаҩхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алотқәа зегьы аархәеит. Урҭ аԥарақәа лшара духоит кыр зҵазкуа апроект аиҿкааразы. Ари ус мариам. Аспециалистцәа, аԥсихологцәа, анеиропсихологцәа, адефектологцәа, алогопедцәа, амассаж аҟаҵаҩцәа ҳәа иԥшаатәуп, апроект иадԥхьалатәуп. Еиҿкааз ахәылԥаз аҿы еизыргеит 573 000 инарыцны. Ари иаҳәо акоуп, ҳуааԥсыра рхы амацара акәӡам изызхәыцуа, рыжәлар рзы ирылшо аҟаҵара рҽазыршәоит. Асида Малиаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсуа спортсмен Игорь Адлеиба анаҩстәи аиԥылара мҩаԥигараны дыҟоуп лаҵарамза 6 рзы Екатеринбургтәи аренаҿы. Уи диԥылоит зыкабанбжьаратәу Молдоватәи аспортсменцәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу Максим Черничук. Фышықәсоуп Игорь Адлеиба зҟазара ҳараку абоксиорцәа идыргалоижьҭеи, аха иара аиԥыларақәа зегьы рҿы аиааира ааникылоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аха ақәа леиӡом. Уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 5, ҽынла 7, 12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.